Herkese merhabalar. Horobox'ta yeni bir satın alım tecrübesi videosuyla beraberiz. Ama bu sefer saati satın alan ben değilim, sevgili Burak Bayram. Geçen videolarda sürprizlerimiz olacağını söylemiştik. Şimdi Doğru. ilk olarak Burak sürpriziyle başlıyoruz ama bundan sonraki videolarda farklı isimlerle de bu videoları çekeceğiz. Evet Burak, sen uzun zamandır aslında böyle bir saat alımlarına ara mı verdin, azalttın mı? Evet. Yani benim tanıdığım herhalde en çok saat alan kişilerden biriydin ama son Bir dönem. dönemde bu biraz azaldı. Yani bu heyecanlı satın alım tecrübene geçmeden önce kısaca bunun sebebini bize bir aslında açıklarsan iyi olur. Şu şekilde açıklayabilirim. Şimdi çok uzun zamandır, yani bana göre çok uzun zamandır saatlerle uğraşıyorum. Yaklaşık Yani 20 20 senedir. senenin üzerinde tabii. Evet, lüks diyebileceğimiz saatlerle ilgiliyim. Hatta bu işi profesyonel bir platforma da taşıdık Serdar'la beraber. Bunun bir sonucu olarak insanın tabii bir gelişme, evrilme süreci söz konusu. Bu şekilde yani bu süreçten geçerken beğenileriniz daha rafine bir hal alıyor. Beklentileriniz farklılaşıyor. Yeni modeller karşısındaki heyecanınız her zamanki kadar olmayabiliyor. Ve çok fazla şey görmüş oluyorsunuz. Bütün bunların tabii sonucu olarak daha zor karar veriyorsunuz. Zor beğeniyorsunuz. Yani beğenmek burada bize yakışacak ya da yaraşacak bir ürün olarak değil. Ya da saatin Beklentilerimiz güzelliği ya da çirkinliği değil, kesinlikle anlıyorum. bununla alakalı değil. Yani bizim saate bakış açımız değişiyor. Farklı beklentilerimiz oluyor. Eskisi kadar heyecanlanamayabiliyoruz yeni bir saat gördüğümüzde. Bu çok sık başımıza gelen bir şey. Serdar da hep bahseder. Dolayısıyla evet, bu direkt olarak bir yavaşlamaya neden oluyor. Bunun dışında bazı modellerin bulunamaması gibi sevimsiz bir durum söz konusu. Evet, Son evet. belki bir 5 yılı etkileyen. Aynı zamanda tabii ki dövizin artışı söz konusu. Bunun dışında globalde saatle alakalı üretim maliyetlerinin artması birim paraya alınabilecek saatleri de ciddi şekilde daraltmış vaziyette. Bütün bunları eklediğimiz zaman evet, eski frekansta saat alamayabiliyoruz yani. Biraz daha devam edersek zaten saat alamama Evet. tecrübesi videosuna dönecek bu. Doğru. Neyse biz senin saatine geçelim ama geçmeden önce Horobox'ta daha önce birkaç kere işlediğimiz Longines Spirit Zulu Time. Nedir bunun hikayesi? Yani senin satın alma tecrübene tabii ki etkisi olmuştur ama yine de yani genel anlamda bir Spirit'i ve Spirit Zulu Time'ı bir öğrenelim senden. Şimdi Longines marka olarak çok uzun zamandır, hatta neredeyse kurulduğundan beri havacılıkla dirsek temasını Evet. kaybetmeyen bir marka. Yani işte Amelia Earhart olsun, Lindbergh olsun, pek çok havacılık konusundaki önemli isme profesyonel enstrüman ve saat konusunda destek sağlamış bir marka. Dolayısıyla bir markanın tarihinde havacılık bu kadar yoğun bir şekilde olursa elbette bunun sonucu bir noktada pilot saatlerine yer vermek oluyor ürün grubunda. Longines Spirit aslında genç bir ürün grubu, genç bir koleksiyon, fakat tasarımsal manada çok klasik detayları bir araya sunduğu için bir modern retro arasında gidip gelen ve çok yönlü bir ürün grubu. Ben bu bakımdan çok beğenmiştim. Biz Spirit'i ilk başta aslında bir Horofren tecrübesinde değerli arkadaşımız Mehmet Ali'de denetmiştik. Ondan sonra Zulu çıktığı zaman Zulu ile alakalı da seninle bir videomuz olmuştu. Orada Zulu'nun ayrıntılarından da bahsetmiştik. Bayağı da ilgi görmüştü o Bayağı video da bu ilgi arada. görmüştü ki zaten saat genel itibariyle model ailesi ilgi gördü bayağı. Hem ülkemizde hem dünyada. Dolayısıyla ben de bu ilgiye açıkçası pek nasıl anlatayım? Uzak kalamadım. Uzak kalamadım. Ama Etkilendim bu ilgiden. evet tabii, yani sonuçta Longines Spirit'in hem Field Watch hem de havacılık, yani pilot saati arasında gidip gelen, böyle bir askeri havacılık arasında gidip gelen daha doğrusu bir tasarımsal kurgusu var. Onu oluşturan unsurlar benim direkt olarak hoşuma giden, hobi olarak ilgilendiğim, amatör olarak ilgilendiğim, her zaman hoşuma gitmiş olan bazı temel unsurları bir araya getirmesinden kaynaklanıyor aslında benim ona olan beğenim. Bir de işin içine kullanılabilecek komplikasyonlar arasında ilk akla gelenlerden GMT eklenince ben dedim artık düğmeye basmanın zamanı geldi yani. Ya bu anlattıkların aslında biraz cevap gibi oluyor ama birincisi seni bu durgunluktan bir saat alım hevesine taşıyan ana sebep neydi? Ve bu sebeple beraber seni Longines Spirit Zulu Time'a hatta 39 milimine götüren asıl sebep neydi? Ben bir military saat almak istiyordum. Yani bir askeri temalı saat almak istiyordum. Havacılığa olan merakım malum, hep aramızda takılırız, konuşuruz. Ama ben bir pilot saati sahibi değildim. Aslına bakacak olursan sadece bir tane pilot saati aldım tüm koleksiyon bazında. O da farklı bir markadandı. Şimdi Longines Spirit'in pilot saati ve askeri temalı saatleri bir araya getirmesi çok hoşuma gitti. Bir de bunun dışında hikayesi olan, gerçekten anlatabileceğin, işte şu buradan çıktı diyebileceğim bir ürün grubu olması da çok hoşuma gitti. Bu arada çok basit bir anımı paylaşmak istiyorum bu askeri saatlerle ve hikayelerle alakalı. Yanlış hatırlamıyorsam 2018 Basel World Fuarı'ndayız ve o zaman farklı bir markanın açılışı olacak ve ben de orada açılış olması için markanın standının önünde bekliyorum. Yanımda da
işte ben yaşlarda, belki biraz daha genç bir izleyici, katılımcı var. O sırada profesyonel makinesiyle fotoğraf çekiyor ve objektifte zoom ayarı yaparken ki bileğinde ben 1960'lardan kalma bir askeri temalı saat fark ettim. Ama bir reissue değil bu. Gerçekten o saat. Gerçi evet. İçim yiyor, gidip konuşayım falan diye böyle. Bir yandan da saygısızlık da etmek istiyorum. En sonunda dayanamadım, dedim ki pardon, saatinize bakabilir miyim? Çok güzelmiş. Kolumdan çıkarttı. Ben zaten bunu biri sorsun diye takıyordum dedi. Yani bu hikayeyi anlatmamın nedeni şu: biz gerçekten bunları paylaşmayı çok Evet. seviyoruz. Dolayısıyla ve bu saat de hakikaten arkasında hikayesi olan bir saat. Hatta arkasında hikayesi olan birkaç tasarımı aynı potada eriten ve çok güzel sunan bir saatti. Ben zaten downsizing olayını seviyorum. 39 mm sorusuna gelecek olursak. Kasanın 39 mm olması bence 42'den çok daha güzel bir, lafımı söylüyorum, proporsiyon sunuyor. 39 mm almamın sebebi 42 mm'den orantısal manada daha güzel ve daha konforlu bir kasa sunuyor olmasıydı. Şu an kolumda var. Spesifik olarak neden bu versiyonu seçtim diye soracak olursam, muhtemelen izleyicilerimiz de merak edeceklerdir. Kolumdaki çelik versiyon, koyu renk bir kadranı ve yine çelik bezeli var. Neden çelik bezelini ayrıca söyledim? Çelik altın modeller de var çünkü koleksiyonda. Şöyle görüldüğü üzere. Aynen senin kolundaki gibi. Ve ben kahverengi deri kayışlı olan modeli seçtim. Deri kayışın kalitesini çok beğendiğim için deri kayışlı seçtim. Bir de bence askeri saatlerin bilezikli olmaması lazım. Yani genel itibariyle bilezik seven bir insan olarak aslında pratiklikten ziyade burada tasarımın ruhuna saygı duruşunda bulunmayı tercih ettim. Saati tercih ederken ve deri kayışı aldım. Bahsettiğin o özellikleri barındıran, yani Longines ve benzeri markalar diyelim. Var. Birçok markada da aynı Evet. şeyi bulabilirsin. Yani nasıl oldu da sen Longines'den etkilendin ki o Evet. tarafa nasıl yönlendin onu merak ediyorum. Onun hikayesi de şöyle: sonuç itibariyle biz Serdar'la beraber sürekli firmalarla konuşuyoruz. Sonra bak, CV'de yer vereceğimiz modellerin seçimiyle alakalı olarak. Aynı zamanda web sitemizde de tabii ki bu modellere yer veriyoruz. Dolayısıyla markalarla, Türkiye'deki ofisleriyle dirsek temasımız hiç kesilmiyor. Yine bu toplantılardan birinde ben katalog üzerinde Longines Spirit Zulu Time GMT'yi gördüm ve çok hoşuma gitti. Yani GMT fonksiyonunun eklenmiş olması çok hoşuma gitmişti. Bunun dışında Nişantaşı'nda Longines mükemmel bir butik açtı. Evet. Yani Geçtiğimiz günlerde gerçekten, biz de oradaydık. Yani gerçekten çok çok başarılı bir açılış oldu bu arada. Biz açılış öncesi Serdar'la gitmiştik bu arada. Bir toplantımız vardı ve ben saati orada gördüm. Müthiş hoşuma gitti. O zaman Ultra Chron da vardı. Hatta Magitech yeni çıkmıştı ya da çıkmak üzere. Şimdi sıra var. Şimdi sıra var, aynen öyle. Dolayısıyla orada görünce müthiş derecede hoşuma gitti ve aynı butikte tabii bir alışveriş tecrübesi yaşama fikri zaten bir şekilde benim aklımda yer etmişti, öyle söyleyeyim. Modellerin Türkiye'ye gelmesinden sonra zaten firma yetkilileri benimle temasa geçip biz bu koleksiyonu getirdik, hani içinden gelip bakabilirsiniz dediler. Biz de Serdar'la beraber Longines Butik'e gittik ve orada son derece nezih bir atmosferde, gayet lüks bir ortamda, sakin bir şekilde, dışarıdaki o kargaşadan, evet, gürültüden aynen uzak öyle. bir şekilde önümüze saatler geldi. Beğendik, seçtik, bileziğini söktük, kayışını taktık, kolumuzda denedik, birbirimize modellik yaptık, fotoğraf çektik. Yani 4-5 tane farklı model versiyon önüne vardı. konuldu. 42, 39, çelik Kesinlikle. altın, çelik bilezikli. Yani, Hepsi. evet. Aynen, bütün grup oradaydı. Dolayısıyla yani insanın zevkle kendisine bir iyilik, bir ödül olarak alabileceği lüks bir saati bence alabilecek en iyi ortamda gayet güzel bir şekilde, sakin bir şekilde, zevkli bir şekilde birbirimize paylaşarak satın aldık ve çıktık. Benim dediğim gibi bu tecrübe de çok hoşuma gitti. Yani sonuç itibariyle lüks ürünlerin satın alma tecrübesi onların lüks kavramının bir parçası aslında. Yani eğer onu yaşayamıyorsanız bence ürünün bir kısmını eksik almış oluyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Dolayısıyla Longines Butik'te biz bunu sonuna kadar hissettik. Gayet oradaki bilgili, ilgili arkadaşlar da yardımcı oldular. Firmanın zaten yaklaşımı baştan beri mükemmeldi. Dolayısıyla benim için çok güzel bir tecrübe oldu. Açıkçası oradan elimin boş çıkması zaten çok az ihtimaldi yani. Ya ben senin yanında elim boş çıktım orada ama inan ben de en az senin kadar heyecanlıydım ve o tecrübeden ben de keyif aldım. Burak biraz önce çok güzel söyledi, yani bu ürünlerin lüks olması için aslına bakarsan bir parçası da satın alım tecrübesini en doğru şekilde yaşayabilmek. Bu aldığınız ürünün kalitesi, güzelliği falan, bunlar tabii ki başka şeyler. Göreceli, herkese göre değişebilir ama lüks bir ürün satın almak istiyorsanız, ki biz hep söylüyoruz yani birine göre $1000 acayip bir lükstür, birine göre $10 milyon lüks değildir. Ama bu lüks tecrübesini olabildiğince iyi yaşamak lazım. Bu sadece ürünle değil, beraberinde gelen bir tecrübe. Hatta kutusu, sertifikası, belki içine konulan torbası bile bizim gibi koleksiyonerlerin zaman zaman sakladığı
aldı ve hatıra olarak ona Doğru. baktığı zaman her Tabii, seferinde kesinlikle. aynı satın alım tecrübesini yaşadığı şeylerden biri. Peki 39 milimi seçtin ama ben Evet. bilemiyorum neden 42 bana daha uygun geliyor. Hep 42'lere baktım. Ben almadım ama almış kadar oldum bir şekilde. Yani bizim klasik soru, sen artık bunu almışsın, bileğine de takmışsın ama yani neleri değiştirirsin sorularını da sormadan videoları kapatmıyoruz biliyorsun. Tabii doğru. Yani açıkçası pek değiştirmek isteyeceğim bir şey yok. Genel itibariyle zaten çok beğendiğim için aldım. Geçmiş videolarımızdan bir tanesinde de bahsetmiştim. Uzun zamandır üretim yapan, uzun zamandır piyasada olan markaların köklü ürün grupları genelde size bu soruyu pek sordurmuyor. Çünkü aklınıza gelen şeyler genelde yapılmış oluyor. Longines Spirit Zulu Time için de bu geçerliydi. Yani farklı renklerde, farklı ebatlarda, farklı kayış bilezik seçenekleri bir sürü versiyon vardı. Ve ben arasından en çok beğendiğimi bulup aldım. Dolayısıyla burada çok değiştirmek istediğim bir şey yok. Bir şey eklemek ister miydim? Açıkçası şu Clips, sen de her zaman söylersin. Aslında retro tasarımlı bir pilot saati veya askeri temalı bir saatin katlı bir tokası olması yerine standart bir tokası olması daha iyi olurdu. Yani tasarımın özüne sadık kalmak açısından bakacak olursak doğrusu bu ya da olması gereken bu diyelim. Fakat ben hem pratiklik açısından hem tokanın tasarımının çok güzel olmasından dolayı, Konforlu bir de evet. konforlu bir toka olmasından dolayı, ayrıca kayışın kırılmasını, çatlamasını engelleyecek olmasından dolayı da buraya bunun konmasından dolayı memnunum. Lafımın başında söylediğim gibi belki tasarımsal olarak bunun yerine bir pin tipi toka daha iyi olabilirdi. Ama kullanımda, pratikte ben bunu beğendim. Saatte değiştireceğim bir şey yok. Retro temalı modern bir saat yapmak çok kolay değil. Biz her zaman bunu söylüyoruz bu arada. Çünkü buradaki unsurları iyi bir şekilde dengelemeniz lazım. Yani analog bir saate bakıyorsunuz, pilot saatine. Evet, dışarıda bir 24 saat bezeli var ve bezelin insert'i yani minesi seramik. Fakat o kadar ince bir bezel ki yaptığı yansımayla orada seramik bir bezel olduğunu size hatırlatacak ya da tabiri caizse gözünüze sokacak bir detay değil bu. Eğer çok kalın bir bezel tercih edilmiş olsaydı bu kadar retro bir tasarımın seramik gibi ultra modern bir malzemeyle birleşmesi hoş olmayabilirdi gibi. Aslında burada en başa dönüyoruz. Karar vermek ne kadar zor, Yani, ne kadar çok aynen öyle. detay var. İnsan düşünüyor yani. Peki Burak, bu tecrübeyi sonunda Horavax'ta benden başka birileri de Evet. paylaşmış oldu. Dediğim gibi ilerleyen günlerde sürpriz isimlerle bu satın alım tecrübesine devam edeceğiz. Hatta sizleri de burada konuk edeceğiz. Burada ve markanın butiğinde diyebilirim. Böyle bir satın alma tecrübesini yaşayıp bizlerle beraber Horavax ekranlarında paylaşmak istiyorsanız bize sosyal medya kanallarından ya da e-mail ile ulaşabilirsiniz ve bir sonraki videoyu, satın alım videosunu belki beraber yapabiliriz. Çok teşekkür ediyoruz ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz. Teşekkürler, hoşça kalın.